Malawi Today. Mtanyi pa Limpopo FM programu ya Twicha timaisha nkanga zaona za lero tikhala tili ku Nkatabe kumene kwachitika nkhani yonyasa kwambiri ku Nkatabe ku polisi kwachitika nkhani yonyasa ndipo tikufuna tipemphe amabungwe kuti alowererepo. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM muli bwanji olemekezeka a Vice President my Jenny Answer komanso my Bambo Enoki Chihana wherever you are. This is Comrade Tanywa for Limpopo radio station. Young people, open your eyes in politics. Not every smiling politician is bringing bread. Some are just checking the size of your basket. During elections, many leaders suddenly remember your street like lost relatives looking for free food. Do not follow every loud promise in politics like village goats chasing a flying plastic bag across the market. Some promises in politics are like balloons at a party, big in the air, colorful in the sky, but empty inside and ready to burst. So be wise, young people. If someone wants to lead you, first check whether he knows the road himself. Every election season, a politician suddenly becomes Father Christmas, promising light, roads, hospitals, jobs, and even heaven if you just vote first. By the time they finish promising, even the goats in the village are waiting for streetlights and free Wi-Fi. These sweet promises are not new soup. They have been reheating the same pot for generations. They served it to your grandfathers, served it to your fathers, and now they bring the same pot smiling at you. While they were trained how to cook these promises like professional chefs, the people were trained how to clap and swallow the soup. So wake up, people, because if you keep eating promises like popcorn in the cinema, the movie will keep repeating forever. The day you stop treating political parties like football clubs, your problems will start running for cover. Fanning a political party has become an inheritance. Your father shouted it, his father shouted it, now you shout it like parrots in a market. Some people vote because their grandfathers wore a party t-shirt and wonder why the government looks like a broken stove. Political parties should never be your aim. The person should be your aim. Check if they can lead before you follow. Do not vote because your father said so. Vote because the person is fit, or you might tumble into a well with them. And remember, if a blind man leads another blind man, both will fall into a well laughing and crying at the same time. I, Justice Annabel Tarimanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect and Justice Dr. Jane Mayemo Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Programu yanga chigawo cha kumadzulo kuno akundipasira ndi aja a Transkuria amene nambala yawo ndi 0782032134. Transkuria 0782032134. Komanso aja Dr. Lake amene akupezeka ku Durban nambala yawo 074
3780321 074 3780321 komanso mukhoza kwaimbira direct pa 07820237773 Dr. Lake amene akupezeka ku Durban. Amalawi nonse mwamva mene mai Mtalimanja mene amayankhula kutiuza mene amalengeza kunena kuti anthu amene Amalawi tasankha kuti atitumikire ndi Peter Mutharika komanso Jane Ansah. Sana chulepo maina azisogoleri ena, achula maina awiri, Peter Mutharika ndi Jane Ansah. Komano chifukwa cha mgwirizano umene unalipo pakati pa chipani chija cha DPP ndi chipani chija cha Ford chinakomera a president kusankha a Enoch Chihana kuti akhalenso wachiwiri wina kwa iwo. Choncho ndizomvesa chisoni kuti anthu ena tisalemekeze chinthu chimene a Peter Mutharika anachipanga ndi chipani cha Ford, komanso Amalawi kuti anthu tisalemekeze chimene Amalawi anavotera ndi chinthu cholakwika. Ndikufuna ndiyankhule ichi. Nditayankhula kunena kuti a vice president a dziko mai Jane Ansah akupangiridwa nkhaza, sakuonedwa ngati vice president wa dziko. Ndinatukwanidwa ndipo Amalawi ndinu mboni. Kunatuluka ma audio a Phiri awiri, Jonathan Phiri waku Blantyre ndi panali Phiri Sowina waku Mulanje. Onsewo anatulusa ma audio awo kunena kuti ineyo ntanyiwa ndapasidwa ndalama ndi anthu ena aku MCP kuti ndigwese chipani cha DPP. Ndiye ndimafuna ndiafuse anthu awiri amenewa kunena kuti Gogo Inkosi Ntwalo yapasidwaso ndalama kuti igwese chipani cha DPP. Nanga aja at Times Radio komanso a Zodiac, UDF, UTM naonso apasidwa ndalama kuchoka kwa MCP kuti agwese DPP. Nditayankhula pali Mpopo FM anthu amaona ngati zaboza, komanso nthawi zambiri ndikamanena zinthu anthu amaziona ngati zaboza chifukwa nkhanizo sizinatuluke. Kafufuzidwe ka nkhani kamakhala kosiyana. Inu ndi ine ndife osiyana, inu ndinu, ine ndi ine. Ndikamabwera kuzanena nkhani imakhala kuti nkhaniyo yachitika, koma kunjako sizinafike. Nde ife ntchito yathu ndikubweresa zinthu zimene zikuchitika mkati, zimene zikanathera konko kuti Amalawi musaziziwe. Ife timafuna tibwere poyera kuti aliyense adziwe kunena kuti kodi kunjako chikuchitika ndi chani, kodi Amalawi kunjako kuli bwino kapena sikuli bwino. Nde ndi ntchito ya ife ali Mpopo timafuna tibwere poyera ndikuti anthu adziwe chimene chikuchitika. Inkosi Gogo Ntwalo analankhula kumaliro kudandaula zakhalidwe lomwe likuchitika zimene akuchita a DPP, ndipo ma newspaper alemba ndi kulankhulapo za nkhani imeneyi. A UTM komanso a UDF adandaulanso nkhani imeneyi yokhuzana ndi Jane Ansah komanso Enoch Chihana. Kodi azisogoleri a DPP, are you aware
azisogoleri a DPP, are you aware kuti 2030 anzanuso akufuna atalamuliranso dzikoli? Ndimabwereza kunena kuti kodi mukufuna Peter Mutharika akamapita ko kapuma atenge chipanichi akakhale nacho kumangochi, azikapuma nacho kumangochi? Tikudziwa kuti pali anthu ena simungadandaule, ndinu machenji golo onena kuti chipanichi chabwera mmanena kuti ine ndifuna ndigwire ntchito ndi boma. Ndani samafuna kugwira ntchito ndi boma? Olo ifeyo ainaka amalawi timafunanso kuti tigwire ntchito ndi boma. Ndiye pasazapezekenso nduna, pasazapezeke kandi ndani MP kandi kansala kunena kuti ine ndatuluka ndifuna ndigwire ntchito ndi boma. Mmene mmaziyamba zinthuzi kuti mufuna muime ngati independent, simadziwa kuti kuzakhala boma. Ndiye kuli bwino muzichokeratu ku independent ko kukaloweratu ku chipani nthawi yake isanakwane, koma osati muzituza zonoti ine ndachoka ku chipani changa ndikupita kukagwira ntchito ndi boma. Tonse amalawi timagwira ntchito ndi boma, ndipo ndi chikhumbo chathu tonse kuti tizigwiranso ntchito ndi boma. Ndimafuna ndinenezi, mukuyenera kukhala pansi mukonze mavuto omwe ayambika, chifukwa makampu omwe makhazikisa sakupindulira amalawi. Makampu amene makhazikisa amalawi satipindulira, ndipo zomwe dziko likusowa kwa inu a DPP sichimanga chokha ayi. Inde chakudya ndi moyo, nanga nchifukwa bwa chanji inuyo mukumafuna kukhala ndi ndalama zochuluka, mukukhala ndi chimangacho, mukukhala ndi chokudyacho, komanso pamwamba pake mukufunanso mukhalenso ndi ndalama. Chimodzimodzi mphawi wa kumuzi akakhala ndi chimanga akufunanso akhalenso naye ndi ndalama, ali ndi zosowa zake. Ndipo ndimati ndizuzule zomwe zachitika kumaliro. Kunali Jenny Ansah, kunali komwekonso Chihana, koma ndizodabwisa kunena kuti amene anayimirira kumwambo wa maliro umenewu m'malo mwa president anali Japheth Muhangu. Sindikudziwa kunena kuti ndi protocol ya mtundu wanji imene kusatidwa, kodi zinali za chipani zimakhuzana a chipani poti Japheth Muhangu ndi president wa ku chipani chigawo chakumwera. Tikuyenereka kuti tikonze mavuto amenewa, n'chifukwa chake Antwalo anayankhula pompo, sanadikirire kuti akayankhule ali ku nyumba, koma anayankhula pompo. Tikumva kuti mukunamizana kuti 2030 Amwanamveka azakhale president, Japheth Muhangu akhale vice president. Tiyeni tisathamangire zimenezi makosana, tiyeni tisathamangire zimenezi. Olemekezeka Amwanamveka, amalawi dziko lonse pafupifupi kwa Africa mukulemekezedwa kunena kuti mukugwira ntchito yotamandika kwambiri, musazithamangire izi. Peter Mutharika ali ku nyumba kwake, anthu anamuyendera, bwana tikufuna inuyo muyimirireso mutichose pa mavuto amene tili nawo. Tikufunanso anthu azabwere ku nyumba kwanu Amwanamveka kunena kuti tikukufunani kuti mukhale president, muyimirire president ku DPP. Musasankhanoka vice president, chipani cha DPP chikazakuvoterani ku convention, koma nthawi yake sino mwalawirira. Ndimati ndikupempheni olemekezeka Amwanamveka, kuyankhula mwachikondi, olemekezeka Amwanamveka, ndimafuna ndikupempheni. Dziko likukudalirani, chipani chikukudalirani, koma mwafulumiza Japheth Muhangu. Tadekani Mulungu namene amasankha kuti awa akhale mtsogoleri athu, uyu akhale mtsogoleri athu. Mwalawirira Japheth Muhangu. Nde ndikumvanso ku kampu ina kula amayimbirizi kumene konso nawo akufuna kuti azaime ndi mwana wawo
Ndendi kuti maimbirizi mukugwira ntchito yotamandika, mukugwira ntchito yotamandika, tafasani. Mukafasa maso ankhono mwaona amalawi azakusankhani akazakufunani. Tisazikakamize kukazika pamalo pamene sitingathe kukhalapo. Ili ndi pempho langa azisogolere nonse aku DPP. Ndipo ndimafunanso ndipemphe kunena kuti ndikumva zonena kuti kulilongwe Vice President wa kulilongwe Agangata akupangiridwanso maupo kuti court libwere ndi kugamula kunena kuti dera lawo kukhalenso chisankho cholinga kumeneko akuti Zulu, Honorable Zulu amene analuza apangiridwe kampeni awine, Gangata akhazikitsidwe pansi. Ndimafuna ndiyankhule izi asogoleri aku DPP. M'malo mwa Gangata, m'malo mwa Maicheni Ansa, m'malo mwa Akamlepo Kaluwa, not Akamlepo Kaluwa, sorry, m'malo mwa Enoch Chihana. Ndikufuna ineyo ndapepesere ngati analakwira chipani cha DPP. Kuyambira lero tachita nilikongonaizi anthuwa. Gangata anamenya ntchito Central Region, ndana asakudziwa ku Malawi. Gangata anagwira ntchito yotamandika kwambiri Central Region. Tisafike pompanga chipongwe chimenecho kuti mpakana atheretu pandale. Tikatero tikuona tsogolo lathu la chipani cha DPP Central Region kuti chizakhala chotani. Ndikufuna ndikupempheni mwaulemu azisogoleri aku DPP mosogozedwa ndi President Arthur Peter Mutharika. Amalawi anakukhulupirirani, Amalawi anakukondani. Konzani nyumba yanu, it's not too late. Konzani nyumba yanu, it's not too late. Anthu amalakwisa koma anthu amabwera ndikukhululukana, ndikukhululukirana. Malamulo adziko lathu la Malawi poti anthu amatha kuasintha usiku, koma malamulo adziko lathu la Malawi amanena zonena kuti ngati pali chovuta china chake kwa president wa dziko, Vice President ndi amene ayenereka kukhala president wa dzikolo. Ndipo si malamulo aku Malawi eka, lamulo limeneli lili musadiki angakhalenso m'mayiko akunja. Ndaona pa social media pakutusa chikalata chonena kuti Jeni Ansa akuchita resign. Ndimafuna ndikudzudzuleni Mike Tembo amene inoyo ndi mmodzi mwa anyamata a Mwanamveka. Siyani kulemba zoteroso, musayipisire mbiri a Mwanamveka. Ife tikukuziwani mmaenda nda Mwanamveka. Ndi zisakhale ngati kuti akukutumani nda Mwanamvekawo pamene inuyo mukupanga nokha zimenezo. Ndi utenga usopite kwa a Mwanamveka. Ngati simukuziwa, ngati mukuziwa it's fine, koma ngati simukuziwa anyamata anu sakuchita bwino. Mmodzi mwa iwo ndi Mike Tembo. Tafufuza tili ndi umboni. Mike Tembo analemba chikalata ndikupanga zake ndikuyika zidindo fojale. Mulandu usotu umenewo, mulandu kwa pali chidindo a President APM pamene papa mpayang'anisise Malawi siwoseweresa iya. Mike Tembo ndamene analemba zimene zicha. Nde mutifusire Mike Tembo chidindo anayika chimene chija cha office ya president anachitenga kuti.
chidindo chaikidwa pa stamp imeneji anaitenga kuti Mike Tembo. Timapanga research ife ndife Limpopo FM. There is no secret under the sun. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Atolangani kumenyedwa katulumene akakwera ndawi yose Section 84 subsection 4 imaticha mulowe buku la malamulo. This is Comrade Ntanywa nditamangire ku Nkatabe. I, Justice Annabel Ntarimanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect and Justice Dr. Jane Mayemo Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election made. Dali mpongo ina zina lake Yona inatumidwa kukalalikira Roma Yona natawa indo ya morongo adakwera jombo kukakutaisi Iripa ulendo pakati panyanja Dali mikwengwere mapepo ya namondwe Atu akajita mayere adakwera Yona Adamkwira Yona di mponya matiri Umalawi kuno Yona haribu Akuti adatumidwa kukalalikira Adatawa njede mulongo adalo andale Zaka zapita so adakala mpungu Atangolowa ngoma Yona Ikwingwere makuno idayamba Cyclone friend pepo ya namondwe Dakanta Malawi zombesa jisoni Mene ankalowa ngoma Yona Zintu zambiri mono zinalizo chipa Atangolowa Yona Jiri jose kakwena kulepera kukula umpawi wakasalawi ajoke Yona Azepeta Yona Toye pasema Yona Hey, Abia Bwana Yona Bafle Oyo Azepeta Yona Apagere Yona Wadolesa nyekwe Yona Hey, Abia Bwana Yona Bafle Sokoleri wani opanda chifundu Yona salabadira za mioyo ya watu Atakufa ndijala muno uso wajakuja Alijede kutusula zitupya Antu akuja chiteze chifukwa chanjala Usipatala mangwala mulibe Otala kupezedwa Osatandezedwa Mitane kunyumba mawa malino Yona wasakaza chuma chasiko Uonongera zopanda pake Usituma zifamba Kawasaka Ntanywa Onekari ndo kukalira kudene Akamulipo kalo Demokrasi icon Adatusidwa chifukwa chandale Anomani chisare Ulandedwa katundu Omala Yona nati wote sanye Amala witi kutokoza Limpopo FM
akomredi Mtanyiwa Tibagiri TV Matimenyera nkoto atatalo wako Yona Paulenda Malawi Malawi ajonge Yona anachoka pano dziko likwenda bwino choncho Malawi chigawo cha kumadzulo kuno ndithamangire kuja tikuti kunkhatabe kumene kundithamangire kunkhatabe ku police station kumene kuli wa police wina amene tikuti dzina lawo ndi Mwalwali amene ndi station officer wa ku Nkhatabe wa polisi ameneyi banja lake linasokonekera ndi chifukwa cha kusokonekera kwa banja lake wakhala akulemba asikana ntchito kukagwira ntchito ku nyumba kwake. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti asikana okwana 10 akhala akuitha wa ntchito chifukwa cha khalidwe loyipa la wa polisi ameneyi. Chikunena pano masiku apitawo anapezeka atamugwiririra mwana kukakamiza kumugwirira mwana ndipo kamene kasuti kanali koyamba kanali kachiwiri kachitatu kumkakamiza mwana kuti agone naye ndipo tsiku lina mwana ameneyi anakagona munda wa Chinangwa ndipo tsiku lina mwanayi ataona kuti zinthu zafika povuta anathamangira kwa nyumba zina zimene anayandikana nazo kuti akapemphe thandizo la malo ogona. Choncho ndikufuna ndipemphe Luhanga tikufuna nkhani isaponderezedwe tamvakali kunena kuti kunaperekedwa ndalama kuti nkhani zimenezi ziponderezedwe koma pano zafika kuli mpopo kulibenso kupondereza kumene kunkhatabe kuli mabungwe oyang'ana za maufulu. Ndikufuna ndipempheso mabungwe amenewo nkhani imeneyi ilondolezeni tikufuna tidziwe mapeto a nkhani imeneyi. Kukhala azisogoleri chisakaleso chipinjo kwa ana achitsikana. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Masiku apitawa kumchinji kunagwidwa matraki achimanga atatu almost 90 metric tons. Chimanga chimenechi chinagwidwa amafuna atawire nacho ku Zambia ndipo tinaona achisala atapita kumeneko Malawi ndati ndikuuzeni kumene kwathera nkhani imene ija Magistrate Godfrey Nyirenda nkhani ija aigamula akunena kuti anthu achasana lolakwa kutenga chimanga chija kumapita nacho ku Zambia akuti aliyense ali ndi ufulu wotenga katundu mdziko la Malawi ndikumapita nawo mu dziko lina popanda chilolezo chifukwa katundu yo ndi wake. Izi agamula ndi Magistrate Godfrey Nyirenda tikamanena zonena kuti kumakoti kwathu tsiku libwino zina mwa izo ndi zimenezi. Choncho achisale ngati simadziwa mulandu unalowa mkoti Magistrate Godfrey Nyirenda akuti Amalawi muli ndi ufulu wotenga katundu mdziko mwathu kumapita naye kwina kulikonse olopopanda chilolezo. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Akuti pamene wina wapunthwa wina ukamaza dusa umayeneka kuti ulambala lepo. Chola kuika chimene MCP chinapanga kuchosa achitetezo kwa Malemu Chilima ndikuapitisa achitetezo ochulukacha ndikukasiya kwa Niki Chakwera sukhanga tiso a DPP na fesu tikupanga zomwezo kuchepesa achitetezo kwa manijeni ansa nkumalwira na oso kwinako kodi tizipanga choncho chonde ndati chonde ndakwira mwendo ndaputa nanu chipana anthu achikonda icho chipani cha DPP anthu achikonda ndipo anthu akumwa nacho Fanta Monyada akumwa nacho mowa mokondwa tisachipisi malingana ndikafukufuku
yemwe tapanga pa Limpopo FM tapeza kunena kuti kampani ija ya Eastern Bridge imene inatibera ndrama ija aini aka kampani nda Lazarus Chakwera komanso achitiola. East Bridge imene inatibera ndrama za nkhani zija ainake nda anthu awiriwo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Kuyankhula kwanga ndinene kuti pamudzi pakamabwera msing'anga kuti azachose ufiti ndipo anthu ena nkumati yayi ife sitikufuna timadziwira atu kunena kuti amenewa ndi amene akupha anthu pamudzipa. Tamvatu IMCP akuikana Commission of Inquiry ichi ino amene mwasankhidwa pitirizani mfiti zisiyeni zinapha chilima zisiyeni zikudziwa chona chake chenicheni asati taise nthawi inu gwirani ntchito amene mwasankhidwa ndipo iwo kuti akhale mmene momwe azipanga mochani gwirani ntchito mutuze zona zake zenizeni komanso tipemphe ino ya commission wina asabwere kumbali kone makopiri chifukwa maso athu nde tili konko maso athu amalawi tili konko kuti timve zona zenizeni tikufuna anthu afusidwe mafunso ku airport ndipo mu commission of inquiry imene munafunika mkhaleso aviation afuse mafunso amene zimakhalira ku ndege chimachitika ndi chani kuti zikhale chonchi zimachitika nchani kuti zikhale chonchi zinafunikanso mu commission imene panafunika kuti anthu akhale mu aviation ma expert andege akhale mu menemo timuziwe amene anapanga chipongwe chilima ndi anthu ena aja.